Hello friends, welcome back to my channel Legal Buddy. My name is Jayaprakash and in this video we are going to discuss section 6 of the Indian Evidence Act. Relevancy of fact forming part of same transaction, which says that fact which though not in issue are so connected with the fact in issue as to form part of the same transaction are relevant, whether they are occur at same time or place or whether they do not occur at same time or place. ये सेक्शन कहती है कि अगर कोई एक ऐसा फैक्ट है जो किसी मेन फैक्ट इन इशू के साथ कनेक्टेड है वो रेलेवेंट है, चाहे वो सेम टाइम और प्लेस पे अकर्ड हुआ हो, वो घटित हुआ हो या न हुआ. The word relevant as given in section 6 is of great importance. It is very important to understand the scope of word relevant as given in section 6 of the Indian Evidence Act 1872. One fact is said to be relevant to another when one is connected with the other in any of the way as provided in the Act. Section 6 to 55 of this Act deals with the relevancy of fact under chapter 2 of this Act. Facts which are not in issue may affect the existence of facts which are in issue. ऐसे सेक्शंस को देखते हैं जो रेलेवेंसी ऑफ फैक्ट्स के साथ डील करते हैं और जो अरेंज्ड है चैप्टर 2 में इंडियन एविडेंस एक्ट के. वो है थिंग्स कनेक्टेड विद द फैक्ट इन इशू एज पार्ट ऑफ द सेम ट्रांजेक्शन, ओकेजन, कॉज, इफेक्ट, मोटिव एंड कंडक्ट फ्रॉम सेक्शन 6 to 16. देन थिंग्स सेड यानी कि एडमिशन या कन्फेशन फ्रॉम सेक्शन 17 to 31. देन स्टेटमेंट बाय पर्सन हु कैन नॉट बी कॉल्ड एज विटनेस सेक्शन 32 to 33 जिसमें डाइन डिक्लेरेशन भी आता है. उसके बाद है स्टेटमेंट अंडर स्पेशल सर्कमस्टेंसेस सेक्शन 34 and 35. एंड देन डिसीजन इन अदर केसेस सेक्शन 40 to 44. ओपिनियन अबाउट फैक्ट इन इशू सेक्शन 45 to 51. ओपिनियन ऑफ एक्सपर्ट्स एंड कैरेक्टर एंड रेपुटेशन ऑफ पार्टीज कंसर्न सेक्शन 52 to 55. Basis of the rules of section 6 provide that every fact is a part of other fact. There is no any fact which is unconnected with the other fact. Section 6 lays down that the facts which are so connected with the fact in issue that they form part of the same transaction are relevant. Despite of this, section 6, 7, 8 and 9 give the various ways in which facts are so related with each other form component of प्रिंसिपल फैक्ट है. यानी कि ऐसे फैक्ट हैं जो एक दूसरे से जुड़े हुए हैं सेम ट्रांजेक्शन के, वो प्रिंसिपल फैक्ट के लिए एक कंपोनेंट तैयार करते हैं जो कि फैक्ट इन इशू है. अकॉर्डिंग टू इंग्लिश एंड अमेरिकन राइटर्स, fact forming part of transaction as being part of res geste, that is things done in the course of a single transaction. The term same transaction or a single transaction is not defined in the Indian Evidence Act. According to Stephen, a transaction is a group of facts connected together to be referred to by a single legal name, a crime, a contract, etc. Test for determining whether a fact form a part of same transaction or another depend upon whether they are so related with one or another. This is all about the basic of section 6 of the Indian Evidence Act. If you understand this video, please like and share the video and subscribe to my channel. Thank you.